Ibinebwe turiko turabirwanya. Umuntu wese ategereza gukora kugira aronke ibimutunga. Nta bantu bo kurya bicaye. Hariho ibintu mwabonye bitari ubukene, nama ndiko ndasigura. Kubona umwenegihugu arima igitoki ciwe akakigurisha 5000, ugaca usanga gishitse Bujumbura kigurwa 20,000, 15,000, ugaca usanga cazimvye kubera caciye mu ntoki zirenga zitanu. Umwenegihugu yarimye igitoki, agaca ukimugurira, agaca yunguka 2000, nawe akagishora ku wundi, uwo wundi akunguka 2000, uwundi akunguka uwundi, abo baricaye. Hanyuma umuguzi agaca azimbwa n'ugurisha, uwimbuye akazimbwa hamwe n'umuguzi. Abo bantu bari hagati ni abantu bicaye bashika nka batanu hagati y'abo bantu babiri. Abo nibo batera ubukene mu gihugu. Nibakore nabo. Kubera iki bashaka gutunga batakoze? Narabonye igihe twariko turagira ibiharuro, turaraba dusanga abadandaza b'indya bajya bakomeye batsindira ayo masoko yo kugaburira nko mu mabohero abasoda, abapolisi, ugasanga afise imodoka nziza cyane, mugabo ateranya ayo mahera abenegihugu yabahaye, ntibashobora kugura n'igice cy'iyo modoka. Mugabo we ugasanga afise imodoka ikomeye cyane. Ni ukuvuga yuko hajya bari musuma, kuko yari gutunga cyo kimwe n'abimbuye, mugabo bigaca byanka. Nibyo turiko turabitorera umuti, dukura abo bantu baza bari baraja mu bandi. Rero abo gufashwa n'abagendana ubumuga, abatama n'abatamakazi, nabo nyene barafise imiryango. Hari ibintu bibabaje kubona amarerero y'imfuvyi abandanya bameshe. Noneho bana muvuze ko ata miryango bafise, nta n'igisanira. Biramaramaje gusanga mu irerero ry'imfuvyi ugasanga inarume, muvyara we, se wabo n'abakuru n'abantu batunze bafise amahera. Ubu hageze n'igihe ushobora nk'ubu mwene wanyu ariko aribaruka akitaba Imana, ugaca ugenda ugatora uwo mwana wewe ukamujana mu irerero ry'imfuvyi. Nta mwana abuze umuryango. Ibi bintu twavuyemo akarangamutima k'Abarundi ho gufatana mu nda, tubigarukana. Jewe ndazi imfuvyi nyinshi zifise imiryango itunze, mugabo bakaja mu marerero y'imfuvyi. Rero hariho n'abafise abamugaye babo nyene bace bajana mu irerero ry'abamugaye wenyene, kandi ari umuntu yishoboye. Ibi rero ntidushobora kuvuga ngo ubuzima bw'abenegihugu bumeze neza mu gihe tugifise umutima umeze uko.